Pariwisata Bali sampun sayan becik sasampune naenin nedunang sangkaning erupsi Gunung Agung. Sane mangkin kawentenan macet kaosahang mawali ngaonang pariwisata Bali. Pikobet puniki majanten patut digelis karuruhang pamargi. Manut anggota DPRD Bali sane taler pinaka Sekretaris Komisi 3 DPRD Bali, Karya Saadnyana, macet sane wenten sangkaning proyek underpass Ngurah Rai akeh ngwetuang pakang saking wisatawan. Macet sane nibenin wewidangan Bali puniki kaosahang kantos kapireng wisatawan ring dura negara sane majanten prasida nedunang pangrauh wisatawan ka Bali. Membuat cita pariwisata kita yang baru pulih dari Gunung Agung meletus itu, ini kan menjadi isu yang sangat, sangat seksi sekali, membuat pariwisata Bali nanti akan menjadi terpengaruh kan itu. Karena kemarin kita lihat ada beberapa tamu seperti tamu Prancis yang sampai nangis-nangis ketinggalan pesawat, kemudian tamu Cina dan beberapa tamu yang lain. Nah, tentu setelah kita ke lapangan, kita selidiki penyebabnya itu adalah, pertama adalah proyek underpass itu, kedua adalah bagaimana terjadi kemacetan di tol itu. Nah, sama pelaku pariwisata ini harus sudah melihat situasi, bila perlu ada nanti, ada di sekarang kan media online kan seperti itu. Kalau terjadi kemacetan dan sebagainya seperti Google Map dan sebagainya, itu harus sudah diketahui oleh masyarakat bahwa jam segini ada kemacetan dan sebagainya, itu harus diketahui. Nah, ini mungkin pihak kita Provinsi Bali, pemerintah Provinsi Bali dengan Biro Humas dan Karya Saadnyana ngwewehin pelaku pariwisata patut ngambil makudang-kudang pangupaya mangda wisatawan sane wenten ring Bali nenten kantos keni macet. Sistem pengisian e-money ring tol mangda taler setata kasobiahang. Jasa Marga kaaptiang ngwewehin malih genah naur rikalaning ngranjing ring tol, mawinan nenten kantos ngantre. Agus Sudiatmika.